Uummattoqqagaa pinnersaat atorlugu pinnersarnialerpunga. Luna. Uani. Arlaat Fenty Beauty, Milani imaluunniit Tarte. Arlaat. Arlaat. Una, una, una. Taanna. Arlaat Rimmel imaluunniit Hourglass. Taanna. Taanna. Anastasia, Sleek, Tarte, Anastasia. Soorlu? Taanna. Okay. Taanna. Tarte, Hourglass, Anastasia. Arlaat. Soorlu? Taanna. Taanna. Ah, okay, taanna. Bronzerinik una imaluunniit una. Soorlu? NYX imaluunniit Becca. Okay. Ja, taanna Becca. Okay. Anastasia pingasunut. Jeffree Star, Jeffree Star, Becca. Soorlu? Una, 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 una. Okay. Aamma ukoqarpoq. Taanna. Ai, Jeffree Star arlaat. Laura Mercier, Tarte imaluunniit Maybelline. Taanna. Taanna. Ai, Becca. Aap, aamma. Ja. Utaqqi. Utaqqi. Arlaat. Aamma. Arlaat. Arlaat. Ataaseq. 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 Arlaat. Aamma, aamma, aamma. Soorlu paariinnarnerinaata. Taanna. Arlaat. Becca. Aamma. Arlaat. Wifey. Luna toqqarpai Tarte Foundation. Stay Matte Powderi, Maybelline, Rimmeliminngaanniit, concealeri Tarteminngaanniit, ja, Tarteminngaanniit. Una toqqarpaa bronzer, ja, bronzeri Beccaminngaanniit, singersaat Tarteminngaanniit, øjenskygge palette Jeffree Stari, contour Anastasiaminngaanniit, highlighter Jeffreeminngaanniit, lippe Jeffreeminngaanniit, wifey. Qalipaatit sorliit? Ukua sisamat atussavakka. Una. pinnersarnerput ima pinnersaatitut toqqagaanni. Neriuppunga isiginnaarluarsimassasusi, nuannariviuk, likeriuk, subscriberisiuk, kommentarit, taakku. Qujanaq isiginnaarassi.